Ih hnoi maaih ziangh hoc dorh jienv mienh muoz caux jienv yie mbuo faaux mbong mienh, se dorh jienv mienh muoz biux jiex horngz, biux jiex ndongc-hlen mingh bueix. Daauh hnoi naaiv se dorh jienv mienh muoz mingh mangc wuom-ndortv. Liuz da'nyeic hnoi cingx daaih dorh jienv mienh muoz faaux zorng, mangc biangh, mangc njang, gaeqv nyaaih juotv, mangc geh zorng nyungc horngh. Se gorngv mienh muoz mangc liuz yie mbuo nyei video hnangv mienh muoz oix nyei, zoux jienv subscribe, aengx zatv liuz ga'ndiev naaiv norm lingh. Liuz naaiv yie mbuo haaix zanc maaih siang video cuotv, se gorngv mienh muoz duqv buatc ndaangc aqv. Laengz zingh. Za'gengh yaauc haic niaa. Mangc gaax, mbuo baeqc mingh nziex. Mv deix gorx mbuo, mv deix youz mbuo, ninh mbuo daaih mangc wuom-ndortv nor. Deix gorx mbuo, youz mbuo, dorc mbuo. Cangx gaax ndon-ndon, cangx gaax ndon-ndon loh. Bun ninh mbuo daaih mangc dangh wuom-ndortv. Daaih mangc wuom-ndortv yaauc daic ov, mienh muoz aac. Uv, mbungv mbungv nyei namx daic oc. Naaiv ndortv hlang nyei oc. Deix gaax maah, deix mienh waac, yaang jienv yaauc gorngv maiv. Meih aqv, duqv ndorpc oc. Zuov mbuo zueiz naaic, daaih zuov taux haaix zanc mv buatc zueiz naaic. Yie mbuo taux naaiv daaih nyanc hnaangx loh. Yie mbuo yietc liuz daaih ih hnoi mbuo taux naaiv baac Mv deix naaiv yietc zungv faaux mbong mienh nor, ih muonz. Ih muonz nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo faaux mbong mienh nor, mv baac njang hnoi mangc gaax, dongh mv deix mienh se faaux duqv nzengc nyei fai mv nzengc. Mv dauh dorc mv baac gengh gorx ih hnoi taux yie mbuo, taux jienv mbuo daaih taux naaiv daaih. Taux naaiv daaih ninh gorngv yaauc nyei nor. Njang hnoi dorh jienv ninh mbuo faaux mbong aqv oc. Ih muonz nor gorngv deix naaiv yietc zungv faaux mbong mienh nor mv baac, mv baac mangc gaax njang hnoi se za'gengh. Nyungc gorngv gorngv jienv ninh naaiv. Njang hnoi faaux mbong aqv. Dauh naaiv a'nyeiv ndaetc. A'luc nyaam, a'luc yunh nyaam. Yie mbuo naaiv nyanc hnaangx. Yie mbuo naaiv daaih ndongc Janx-Taiv, yie mbuo hnangv Janx-Taiv deic-bung nor lorqc. Yie mbuo yiem naaiv lorqc mv baac yie mbuo maaih ga'naaiv nyanc, gauh longx deix yie mbuo biauv oc. Hopv beiv jiex lauc, maaih ninh mbuo aamx fangx mienh zoux bieiv daaih jienv mbuo taux naaiv mv baac baeng nyei diuc ndaauv. Ninh mbuo gorngv, ih hnoi dongh ninh mbuo gorngv wuov jin lauc hov hov dongh ih hnoi oc. Yie mbuo mv taux yie zungv nyanc. Mangc gaax naaiv. Yie dorh jauv mienh yie siepv nyei loh. Mba'hnoi cuotv cuotv daaih mv baac ninh mbuo mingh faaux mbong aqv nor. Ninh mbuo coqv hoc mingh naaiv, yangh naaiv domh jauv oc, buatc coqv hoc soqv fei hnangv. Da'laaic da'laaic wuov a'hmuangx yaac nziaauc duqv lauh, hopv gorx diuv nquin nzengc mingh nor, ih ndorm jiez sin daaih buatc ziex dauh yaac sungx sui wuov. Mv baac ninh mbuo oix mingh faaux wuov jiex norm mbong wuov nor, faaux taux norm mbong nqa'haav nqaang wuov. Mangc gaax ninh mbuo mingh duqv taux nyei fai mv taux, mv taux nor aengx daaih nqaang nzuonx. Daaih jauv ndaauv deix mv baac daaih domh jauv gaengh nzengc oc, gaengh duqv faaux mbong oc. Daaih gorngv zunv kuonx aqv. Jauv-baengh naaiv nor haiz gauh aqc yaangh aqv. Ih hnoi mingh nyei jauv mv baac aengx maaih ndoqv nyei oc. Mienh hungx diuv jiex mbong faaux loh, oix zuqc mingh faaux jiex norm, faaux jiex norm mbong wuov, faaux norm mbong nqa'haav nqaang oc. Faaux loh, ninh mbuo, mv hiuv ninh mbuo faaux deix naaiv maaih deix jiex. Meih nzauh la'bieiv mingh zoux haaix nyungc? Hnangv nor. Nyei juotv yaauc gorngv naaiv, ninh mbuo mangc nziangx hitv deix njiec maiv gaeqv nor. Dongh nyungc oc yie mbuo nyanc. Naaiv ngiv ngau ngau naaiv. Maaih lunx nyei oc. Daaih diuh jauv nor. Mbuo ceix jienv biauv, mbuo mingh yangh jauv henv nor, bun jiem mbuo. Mangc gaax naaiv nyaaix, nyaaix longx gau, ninh mbuo mangc ziangx gauh hitv deix njiec maengx gaeqv nor. Liemh gorn baeng daaih jienv mingh zuangx. Mv nzunc hnoi yie mbuo cuotv domh jauv daaih ndau ninh mbuo ndui la'bieiv wuov liuz, mv nzunc hnoi yie mbuo bieqc jauv-dorn nor oc, mangc jienv mbong faaux aqv. Mangc jienv mbong faaux lo deix. La'laac tatv tatv nyei faaux lo. Zueiz daaih jauv zuov, dangh yie jiez sin liemh norm la'bieiv nyiex jienv mingh. Faaux taux jiex mbong, wuom yaauc gau, ndoqc dorn naaic hnangv mbuo deic-bung nor zoh zoh nyei wuov. Naaiv mv baac njiec ga'ndiev ndo deix nyei. Leiz, America wuov jouv nziex, jouv nziex gu mangc oc, nyaah juotv naaiv yie mbuo gaeqv aqv. Yaauc nyei lorqc. Sux zoih mbuo, sux zoih nyaam mbuo gu mangc oc. Gaax jiex maengx wuov nzung, wuov deix ninh mbuo gaeqv juotc nzengc mingh mv baac aengx cuotv nyei lorqc. Mangc gaax. Naaiv gengh hnoi dongh. Naaiv ninh mbuo liouh jienv deix nyei juotv hitv deix nzuonx maengx gaeqv nor, se gorngv ninh mbuo zoux huonh aac daaih yangh jauv nyei mienh gorngv hitv deix nzuonx maengx yangh naaiv nor, dongh wuov mv duqv gaeqv wuov deix nor, ninh mbuo haih benx lungh ndau nyei nor. Maaih deix gorngv zuqc meix liouh aqv nor. Dongh haaix deix mv baac orqc, gengh se deix zuqc meix liouh daaih dongh yie. Ih hnoi yuoz duqv doix camv nyei, yie mbuo sortv mbuo loh. Haaix deix naaic corc daaih daauh nzunc daaih gau haiz jienv mbietc maaih zamh ndaauv. Maaih deix qiemx kaaix mv baac ih laanh nor la'bieiv nyei aqv. Maaih deix yaac buatc gaeqv normh gaeqv nyaai nyei, gaeqv njiec oix dingc muoz-ndau ga'se mv haih mingh aqv nor. Dingc ndau nor mbuo ganh deic-bung mienh mengh baeqc, o, camv maaih nyungc zoux. Loh mienh loh. Aav dangh taux jiex aanx camv deix. Naaiv yie jiex mv mingh naaiv. Nor, nor. Se bui mbuo faaux mbong, bui mbuo mv bun buoz-zaux bun gauh longx henv. Hnangv bui faaux zaqc mv zeiz. Mbuo bun jienv biauv, bun mbuo mingh naaic qaqv nzuonx naaic qaqv. Mv deix naaic ga'sie mingh faaux mbong daaih haaix zanc haiz heuc jienv mienv mingh. Mangc gaax nqungh sui nduov nduov camv wuov. Nqungh sui yaac camv, nyaah juotv yaac camv. Nyanc gau yaac zuov, mv oix nyanc aqv. Mangc gaax hnyouv nguonc naaiv. Mv diuh ga'naaiv hnangv gorngv nqungh sui pien mv fungc. Yaac hnangv ngingh ngouh. Faaux gau hlang deix loh. Taux norm dorngx nor, cuotv dien ndiangx-lomc nor buatc deix wuov ngaanc aqv. Faaux mbong nyei mienh haiz ninh mbuo biauv nzopv wuov ndau pungx piotv pungx piotv nyei. Daaih zuqc longc ninh tengx mbuo zoux qaqv aqv. Naaiv biaav ga'ndiev laic nyei. Yaac ngaengc gorx, coqv zuqc haaix ndau qauv qauv nyei. Yie taux ndiev maengx, yie maaih i dauh doic nor, maaih dauh heuc ความดัน, maaih dauh nor heuc ndau wuov nziaamv-gaam baengc nor, wuov ninh gorngv ninh mv gan yie nor. Gorngv faaux mbong kouv haic, ninh mbuo mv oix gan aqv. Biaux mi'aqv. Mbuo mangc gaax. Mbuo jiex dingh oc. Mbuo faaux gauh hlang haic loh. Hlang haic aqv, mv baac henv nyei. Cuotv daaih ndeic hlungv lomc aqv. Buangh ngaanc mbong aqv. Norqc yaac heuc duqv kuh muangx daic ga'sie. Ndongc deix norqc. Ei, deix norqc ziangh horngh gorngv haih heuc haic niaa. Kungx hnangv naaiv mangc jienv wuov jiex faaux hnangv. Oix zuqc faaux nzengc norm gemh naaiv. Aeqv, cingx daaih mingh mbiaangx wuov haav, mbienv wuov haav bung mingh liuz mingh taux haav jauv-njang. Aav dangh yie mbuo mingh taux haav bieqc wuov haav bung ndau mi'aqv. Yie mbuo faaux gauh hlang haic oc. Caux ndau deix mbong aav lamh deix fih mbaengc aqv. Nzueic nyei oc. Huv, yie mbuo faaux gorn norm zorng, aeqv, tong daaih ih zanc buatc ngaanc naaiv deix ndau, yie mbuo caux ninh mbuo aav lamh deix fih mbaengc loh. Faaux gorn aav lamh deix taux liuz yie mbuo. Faaux hlang haic loh. Gaux ngaanc zorng. Faaux gorn taux jiex zorng aav lamh deix fih mbaengc aqv. Naaiv taux naaiv yaauc daic loh, ninh mbuo nyutc ziux jienv yaac jang ziux hnangv yaac mv haiz yuoqv, mv baac nyutc ziux ziux nyei. Huv, yie mbuo faaux gorn aav lamh deix taux mbong-citv loh. Mv baac yie mbuo mv mingh mbong-citv oc. Yie mbuo taux Chiang Mai njang hnangv. Mbong-citv naaic mv hungh hec mingh, janx mv bun mingh. Faaux mbong mienh mv hitv naaiv buatc ninh mbuo kouv deix aqv oc. Naaiv yaac nduov wuov daaih yietc ndorm naaiv, baac ziangh hoc ndaauv nyei liuz jauv yaac go. Liuz daaih gorx gemh nyei dorngx se nzengc mi'aqv. Mienh muoz janx taux loh, oix zuqc biaux aqv. Mbuo hmuangx nyanc fanh-ziu nyei saah, nyanc fanh-ziu biaux janx nduqv naaiv. O, gengh. Taux loh, ninh mbuo faaux mbong mienh daaih taux ninh mbuo oix norm dorngx daaih loh. Zanc hnoi lorz norm dorngx daaih duqv nduqc wuov go, daaih duqv nduqc wuov kouv daaih norm dorngx aqv. Mangc gaax naaiv, naaiv mv baac nduov wuov ziex bung nyei oc. Ziex bung nyei mbong liuz, nduov wuov juiz nyei njiec daaih liuz se daaih taux norm njang. Wuov deix maaih guanh janx nor, ninh mbuo mv hitv naaiv, ninh mbuo faaux jiex kang mi'aqv. Yie mbuo nor, hitv naaiv mi'aqv loh, mv haih mingh duqv loh. Hitv naaiv zungv haaix naanh duqv daaih mv taux aqv. Naaiv norm wuom-domh naaiv ninh mbuo gorngv heuc Lac Bleu nor wuov. Daaih caux njang hlen lorz duqv dorngx zueiz jienv, buatc ninh mbuo hmien njang deix aqv hitv, gengh kouv daic oc. Faaux duqv kouv daic. Daaih taux njang daaih nzuonx hnoi, mbu'ziex dauh mingh zoux gaengh nouv nzengc loh. Mbuo gorngv zuqc mingh doqc dangh mbiauz, doqc gaengh nouv daaih zoux lungh online nor. Ih hnoi nyanc hnaangx dorngx ba'laqc baengh cingx mingh nduov. Zueiz jienv dangv haaix jiez sin nor, maaih yiemc zueiz maaih yiemc souv. Muoz-doic aac, mbuo mangc gaax wuov ndau deix, wuov ndau deix taux ndau aqv, mungz mienv nyei. Cie, meih mangc gaax ndau mbiauz mv daic haah? Mbiauz aah! Naaiv ninh mbuo nzuonx loh. Ninh mbuo mangc jienv ndiev ndoqv njiec loh nor.